je m'appelle Yaëlle Margulich, je viens de Verbier. Je suis une instructrice de parapente, pilote biplace et depuis 3 ans, je fais de la compétition. Je suis Patrick Fochenl, je suis testpilote de Advas et pour l'entwicklung du Sigma 10 dabei. À Delphes, aujourd'hui, on a pu voler ce matin et on vient questionner les oracles pour savoir si la saison 2017 sera bonne en Sigma 10. Alors mes premières impressions avec la Sigma 10, c'était une grande polyvalence. C'est une aile qui est joueuse, on a pu laisser en soaring, qui est performante, qui tolère bien les basses vitesses et qui est agréable à piloter. Une aile sportive qui va ravir beaucoup de pilotes. Sigma 10 hat im Vergleich zum Sigma 9 mehr Zellen, mehr Streckung und ist dadurch sportlicher und hat mehr Dynamik, was nicht zu einem wahren Mitte-10-Schirm macht. Der Sigma 10 ist sehr sporttreu, roll- und nickstabil. Das macht ihn einerseits sehr angenehm zum Fliegen. Auf der anderen Seite ist er sehr effizient in bewegter Luft. Ah, c'était vraiment bien là, c'est super joli. T'as les montagnes avec la neige et puis derrière tu vois la mer. Et puis là-bas il y a encore des belles montagnes assez hautes, ça monte bien, c'est vraiment bien. J'ai bien aimé la voile, j'aime bien le pilotage, la sensation à la commande. Elle est moins physique de ce que j'ai l'habitude. Et elle est joueuse aussi, elle tourne bien. Je vais encore essayer après, j'espère. La Grèce, c'est vraiment génial pour voler. On a des sites de soaring, des sites de thermique. Il y a plein de sites. On peut tout faire, c'est vraiment super. Et d'ailleurs, la réponse de l'oracle a été très positive. Comme on le voit, la saison de cross a déjà bien débuté ici en Sigma 10. La météo au top, une voile au top, et ben c'est le paradis, hein! So let me paint the picture. Take Saturday for instance. I've been measuring the distance of time and space that we create. Till Sunday. 'Cause now it's running into next week. Past your
days have been so bittersweet. When minutes turn to miles, I find it hard to move my feet.